Okay, yana nga mga oras, no, adi kita mismo ha aton dinhi ha Tacloban Government Convention Center, diin aton kukuhaan og mensahe an taga 103 Barangay Palanog, ini siyudad han Tacloban. Ma'am, ano imo masisiring hini yana nga pagselebrar niyo hini gitatawag naton nga Women's Month celebration yana nga bulan han Marso? Okay, sir. Ako hi Angeli Jal Kalumamig han Barangay 103, Palanog, Tacloban City. Aadi kami yana ha Astrodome Convention Center, nagsasaurog han kanan 2025 National Women's Month, ngan an tema, Babae sa Lahat ng Sektor, Aangat ang Bukas sa Bagong Pilipinas. Ini usa ini nga ginduduso hit mga kababayen-an hin paghatag hin kuan, importansya ngan an amon mga sinisiring nga mga karapatan, nga mga karapatan han mga kababayen-an. Di ba, Shana? Yay! Komo sektor han mga kababayen-an, lalo na yana Women's Month, ano an iyo gusto ipaabot han aton gobyerno? At akon baga madudugang la hin baga kuan, ano hiya, hin matagan pa unta kami hin, matagan unta kami hin, amo naman ano, matagan kami hin importansya. Hit, oo, respeto, respeto para ha amon nga mga kababayen-an, labi na hikami nga mga nanay, nanay na dinhi ha sektor hit aton kuan. 103 Palanog, Tacloban City. Okay, amo adto aton nakuha nga mga mensahe, no? Lalo na ang usa sa mga partisipante nga barangay, ang 103 Barangay Palanog, dinhi ha siyudad Tacloban, direktamente tikang ha Tacloban Government Convention Center para ha Women's Month celebration. Ini hi Mangkid Tomas naghatag hin matuod nga report.